¿Sabes cómo actuar si vives en una zona expuesta a lluvias intensas? No te preocupes, la clave es estar preparado para estos eventos. Preparados ante lluvias intensas. Con acciones concretas, reducirás los daños y protegerás tu vida y la de tu familia. Si vives en costa, sierra o selva y estás en temporada de lluvias, prepárate, identifica y coordina. Ten lista tu mochila para emergencia y elabora tu plan familiar. Involucra a todos los miembros de tu familia y asigna tareas en caso de emergencia. Refuerza el techo de tu casa y verifica que los canales de drenaje estén limpios. Y si tu vivienda se encuentra en una zona inundable, protégela con sacos de arena o tierra. Identifica y señaliza rutas de evacuación y zonas seguras en tu localidad. Así, cuando se presente una emergencia, podrás evacuar de manera rápida y segura. En temporada de lluvias, aléjate de las riberas de los ríos y quebradas, ya que estos aumentan su caudal. Si estás manejando, disminuye la velocidad y, de ser posible, detén el auto en una zona segura, lejos de pendientes que puedan colapsar. Si estás en bus, no permitas que el conductor cruce un huaico o una quebrada crecida. Y ante tormentas eléctricas, evita estar al aire libre con equipos electrónicos como celulares y radios. Y no te acerques a cables de energía y torres de alta tensión. Coordina con tus vecinos y autoridades para establecer un sistema de alerta temprana. Esto permitirá reconocer los mensajes de alerta o alarma cuando ocurra una emergencia. Y no olvides que es necesario que te mantengas al tanto de la información que brindan en tu localidad. Organízate con tu familia, vecinos y autoridades para tomar las mejores decisiones frente a una emergencia. Y recuerda siempre estar preparados ante lluvias intensas.